when I leave. I can find nobody greater. There's nobody greater. You are the reason. You are the reason I live. I can find nobody greater. There's nobody greater. You are the reason. You are the reason I live. I can find nobody greater. Nobody There's greater. nobody greater. You are the song. You are the song and I Oh yeah, yeah. I can find nobody greater. Nobody There's greater. nobody greater. You are the song. You are the song and I The song, the song, the song. I can find nobody better. There's nobody. You are the strength of my life. Yes, ooh, you are the strength of my life. Jesus, yes you are. I can find nobody better. There's nobody. You are the reason. You are the reason. You are the reason. Oh, you are the reason. Yeah, you are the reason. Oh, you are the reason. You are the reason. You are the Wir preisen dich, o Nous te Herr. donnons beaucoup de Und place. wir geben dir so viel Platz. Règne in comme unserem Dieu. Herz. Herrsch als Gott. Comme roi, Herrsch als König. comme le Père éternel. Und auch als ewiglich Vater. Glorifie ton Fils Jésus ce soir. Preist du deinen Sohn Jesu heute Abend. Merci pour ton esprit. Danke für deinen Geist. Parle-nous Sprich zu au uns. nom de Im Jésus. Namen Jesu. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour le Wir Seigneur. können uns wieder hinsetzen und der Herr einen Applaus geben. On peut acclamer pour le Seigneur une Lass uns fois. bitte einen Applaus für den Herr geben. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gesegnet. Notre thème de ce matin s'intitule Unser Thema heute lautet: Celui qui est dans l'âge n'a pas peur du déluge. Wer in der Arke ist, fürchtet sich nicht vor der Sintflut. Celui qui est dans l'âge n'a pas peur du déluge. Wer in der Arke ist, fürchtet sich nicht von der Sintflut. Rapidement, nous allons lire dans Genèse le chapitre 7, verset 1 à 10. Also wir werden schnell im 1. Mose Kapitel 7 Vers 1 bis 10 On lesen. va lire seulement en allemand parce que le texte est long. En français, ceux qui ont le Bible en français peuvent lire. Also ich werde hier auf Deutsch lesen und jeder kann einfach in seine Bibel folgen. Donc ceux qui ont la Bible en français peuvent lire. On va lire seulement en allemand. Ich lese hier auf Deutsch und ihr könnt in eure Bibel folgen. 1. Mose Kapitel 7 Vers 1 bis 10. Und der Herr sprach zu Noah: Geh in die Arke, du und dein ganzes Haus, denn dich habe ich gerecht erfunden vor mir zu dieser Zeit. Von allen reinen Tieren nimm zu dir je 7, das Männchen und sein Weibchen. Von den unreinen Tieren aber je ein Paar, das Männchen und sein Weibchen. Desgleichen von den Vögeln unter dem Himmel, je 7, das Männchen und sein Weibchen. Um das Leben zu erhalten, was auf dem ganzen Erdboden. Denn von heute an, in 7 Tagen will ich regnen lassen auf Erde, 40 Tage und 40 Nächte, und vertilgen von dem Erdboden alles Lebendige, das ich gemacht habe. Und Noah tat alles, was ihm der Herr gebot. Er war aber 600 Jahre alt, als die Sintflut auf Erden kam. Und er ging in die Arke mit seinen Söhnen, seiner Frau und den Frauen seiner Söhne, vor dem Wasser der Sintflut. Von den reinen Tieren und von den unreinen, von den Vögeln und von allem Gewürm auf Erde, gingen sie zu ihm in die Arke, paarweise, je ein Mädchen und ein Weibchen, wie ihm Gott geboten hatte. Und als die 7 Tage vergangen waren, kamen die Wasser der Sintflut auf Erden. Amen. Amen. Amen.
Je lis ce matin des versets. L'Éternel dit à Noé, entre dans l'arche, toi et toute ta maison. Car je t'ai vu juste devant moi, parmi cette génération. Tu prendras auprès de toi 7 couples de tous les animaux purs, le mâle et sa femelle, et une paire d'animaux qui ne sont pas pires, le mâle et sa femelle. Also hat einfach im 1. Mose 7, Kapitel 7, Vers 1 bis 2 gelesen. Und der Herr sprach zu Noah, geh in die Arke, du und dein ganzes Haus, denn dich habe ich gerecht erfunden von mir zu dieser Zeit. Und Vers 2 auch Amen. gelesen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gesegnet. Je bénis le Seigneur pour le souffle de vie qu'il m'a accordé ce soir. Ich segne der Herr für den Odem, was mir gegeben hat. C'est une Heute grâce qui Abend. m'a fait d'être en vie. Es ist eine Gnade, die mir erwiesen Je hat. bénis encore le Seigneur pour la présence de chacun de vous. Und ich segne der Herr für die Gegenwart jeder von uns. Celui qui est dans l'arche n'a pas peur du déluge. Wer in der Arke ist, fürchtet sich nicht vor der Sintflut. Bien-aimé, cette histoire, c'est une histoire que nous connaissons tous. Geliebte, diese Geschichte ist eine Geschichte, die wir alle kennen. On parle ici de Noé ainsi que le peuple à l'époque. Hier geht es Noah, aber auch das Volk zu einem bestimmten Zeitpunkt. À cette période, la Bible parle que la terre était corrompue, la terre marchait dans la corruption, le péché était multiplié sur la terre. Und zu diesem Zeitpunkt lasst uns die Bibel wissen, dass die Sünde einfach in Überflutung war auf der Erde. Alors Dieu avait décidé de juger la terre et de châtier le peuple. Und der Herr hatte die Entscheidung getroffen, die Erde zu richten. Et tandis qu'il se préparait pour juger le peuple, Und als das Volk richten wollte, il ne voulait pas châtier même le juste Wollte- ensemble avec les injustes. wollte nicht, dass die Gerecht mit den Ungerecht zusammensterben. Et il a regardé la terre, il a vu que c'est Noé qui était juste. Und betrachtete die Erde und fand Noah gerecht vor ihm. C'est comme ça qu'il a demandé à Noé de construire l'arche, So sagte zu Noah, sollte eine Arke bauen, afin que ceux qui vont entrer ne vont pas participer ou ne seront pas châtiés dans le déluge. damit diejenigen, die in der Arke reingehen werden, nicht durch diese Sintflut sterben. Et quand nous voulons parler de l'arche, Und wenn wir über die Arke sprechen wollen, l'arche vient du mot hébreu Teba, dann ist es ein Wort, was aus dem hebräischen Wort Teba qui kommt, veut dire seulement bateau. was Boot bedeutet. Mais cette arche de Noé, Aber diese Art von Noah conçue par l'ordre de l'Éternel, wurde aus dem Befehl des Herrn et cette gebaut. arche était en bois, Und diese Arke wurde auch aus Holzen le gebaut, bois de Gaufret. also ein besonderes Holz. Et la Bible dit ceci, Und die Bibel lässt uns noch Folgendes wissen. le déluge, c'est quoi en fait? Was ist denn die Sintflut? C'est l'inondation ou le débordement d'eau. Also wenn wir über Sintflut sprechen, dann sprechen wir über eine Überflutung von Wasser. Et la cause de ce déluge était que le peuple marchait dans la corruption. Und der Grund von dieser Sintflut ist die Tatsache, dass das Volk wirklich im Sünde gelebt La hat. Bible dit en cette période, toute la race était corrompue. Die Bibel lässt uns wissen, dass zu diesem Zeitpunkt die ganze Menschheit wirklich im Sünde gelebt hat. Toute la terre marchait dans le péché. Die ganze Erde hat einfach im Sünde gelebt. Et Dieu avait jugé bon maintenant de détruire cette race. Und deswegen hatte der Herr die Entscheidung getroffen, einfach alles, was Leben war, am Erde zu Mais il a zerstören. trouvé Noé juste. Aber fand Noah gerecht vor ihm. Voilà pourquoi il a demandé seulement Noé et sa famille qui devaient entrer dans l'arche. Und deswegen sagte es sollte allein Noah und seine Familie in der Arke reingehen. Ainsi que les animaux, So wie die Tiere. empire ainsi que pire. Also reinen Tieren, aber auch unreinen Les oiseaux, Tieren. toutes les reptiles de la terre. Vögel und alle Spezies auf der Erde. Le but était pour conserver la race. Und das Ziel hier war einfach, die Tiere zu bewahren, Mais sozusagen. pourquoi Dieu a choisi Noé de construire l'arche? Aber warum hat der Herr Noah auserwählt, diese Arke zu bauen? Parce que Noé répondait aux critères de l'Éternel. Denn Noah hatte die Kriterien des Herrn erfüllt. Quels étaient les critères de Noé? Was waren denn diese Kriterien? La Bible dit que Dieu l'a trouvé un juste, Die Bibel lässt uns wissen, dass Gott Noah gerecht erfunden digne, hatte. Er war würdig, intègre,
Ja, er war fromm auch. Alléluia. Amen. Ce sont des critères que Dieu avait trouvés à Noé pour lui donner cet ordre de construire l'arche. Das sind die Kriterien, die Noah vor dem Herr erfüllt hatte, damit der Herr ihm diesen Befehl gibt, diese Arche zu bauen. Tandis que l'arche était le seul moyen de faire échapper le peuple devant ce déluge. Und die Arche war einfach der einzige Mittel, wodurch jemand aus der Sintflut errettet sein könnte. Et l'arche, nous pouvons symboliser cela, c'est Christ aujourd'hui. Und die Arche ist für uns heutzutage Christus. Le seul moyen pour s'échapper du danger qui nous attend, c'est le Seigneur Jésus. Der einzige Weg, vor dem Gefahr, was auf uns kommen wird, ist der Herr Jesus. Et je pouvais prendre aussi l'église comme étant l'arche. Und ich kann auch die Gemeinde als die Arche nehmen. Un moyen qui permet au peuple de s'échapper du déluge à venir. Ein Weg, wodurch das Volk wirklich errettet sein kann vor der Sintflut, was kommen Et wird. Noé symbolise le serviteur de Dieu. Und Noah steht auch symbolisch da für den Diener Gottes. Mais Noé ne s'est pas levé un bon matin par ses ambitions pour commencer à construire l'arche. Aber Noah ist nicht von sich selbst allein an einem Morgen auferstanden und er hat gesagt, ich werde jetzt eine Arche Mais c'est bauen. Dieu qui l'a choisi Sondern es ist der Herr, der ihm auserwählt hat et lui a confié une mission. und ihm diese Mission gegeben hat. Aujourd'hui, nous n'avons pas besoin seulement de serviteurs de Dieu qui veulent être appelés pasteurs, apôtres, mais nous avons des serviteurs appelés par Dieu, que Dieu les a confié la mission. C'est ceux-là qui seront capables d'échapper le peuple dans le déluge. Amen. Heutzutage brauchen wir nicht nur Menschen, die sich als Diener Gottes nennen, aber wir brauchen Menschen, die von Gott selbst berufen wurden. Und es ist solche Menschen, die in der Lage sind, das Volk von der Sintflut zu schützen. Alléluia. Amen. De Noé, des serviteurs de Noé. Diese Diener sind Noah, solche von Noah. Ce sont des serviteurs qui sont en communion avec l'Éternel. Es sind Diener, die eine Gemeinschaft mit dem Herrn pflegen. Qui ne sont pas surpris par les plans de Dieu, mais qui connaissent les plans de Dieu parce que Dieu leur communique son plan. Amen. Es sind Diener, die nicht überrascht sind von den Plänen Gottes, aber Diener, die diese Pläne von Gott schon kennen, weil der Herr mit ihnen spricht. Et qui devait entrer dans l'arche? Und wer sollte in der Arche reingehen? La Bible dit les pires et les Die impires. Bibel lässt uns wissen, dass sowohl reine, aber auch unreine Tiere reingehen Dans sollten. l'arche, c'est les pires et les impires qui devaient entrer dans In l'arche. der Arche ging es darum, dass rein, aber auch unrein reingehen dürfte. Bien-aimés de Dieu, Geliebte des la Herrn. Bible dit venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai le repos. Die Bibel lässt uns wissen, kommt alle zu mir, euch die müde seid, ich werde euch Ruhe geben. Mais je veux faire la différence entre l'arche de Noé et l'arche aujourd'hui du Nouveau Testament. Aber ich möchte einen Unterschied machen zwischen die Arche von Noah und die heutige Arche. L'arche de Noé, la Bible dit Der que Arche les pires ging et les es darum, dass rein, devaient aber entrer. auch unrein in der Arche von Noah lässt uns die Bibel wissen, dass rein, aber auch unrein reingehen sollte. Pour quel but? Mit welchem C'est Ziel? pour conserver la race. Damit sie weiterhin leben. Mais la différence avec notre arche d'aujourd'hui, Aber den Unterschied mit unserer Arche, also von heutzutage, notre arche aussi, les pires et les impures doivent entrer. in der heutigen Arche dürfen rein, aber auch unreine Mais reingehen. la différence, c'est que Aber der Unterschied ist, dans cette arche, in diese dans Arche, l'église d'aujourd'hui, in der heutigen ceux Gemeinde, qui entrent pires, diejenigen, die reinkommen, ils doivent demeurer pires. sollten rein Mais bleiben. ceux qui entrent en pire, Und diejenigen, die als unrein in der doivent être Gemeinde transformés, kommen, devenir pires. die sollten umgewandelt werden und rein sein. Nous ne pouvons pas être dans l'arche. Wir können nicht in der Arche sein. Quelqu'un est dans l'arche, Jemand ist in der mais Arche, il est encore impire. aber die Person bleibt unrein. Cela veut dire qu'il n'est pas encore entré. Es heißt, die Person ist noch nicht wirklich reingegangen. Acclame pour le Seigneur. Gib der Herr einen Applaus. Donc l'église d'aujourd'hui, lorsque quelqu'un entre impie devant Noé, il doit devenir pire. In der heutigen Gemeinde, wenn jemand reinkommt und unrein ist, sollte er vor Noah sich umwandeln und rein werden. Parce que pour Noé, l'Éternel avait besoin de conserver la race parce qu'il devait encore voir la continuité de l'existence des hommes. Denn für Noah hatte der Herr es gebraucht, einfach Leben zu bewahren, damit die Menschheit weiterhin Mais existiert. aujourd'hui, l'Éternel n'a plus besoin de conserver la race parce que c'est la dernière génération. Aber
Aber heutzutage braucht der Herr es nicht mehr, die Menschheit zu bewahren, denn wir sind sozusagen die letzte Mais il veut Generation. conserver la vie. Aber was er bewahren möchte, ist das Leben in Est-ce que uns. tu l'acclames pour le Seigneur? Verstehst du es? Alléluia. Amen. Bien aimé, je pouvais dire, dans le déluge, il y avait 3 phases, ou Gel- 3 périodes. Geliebte des Herrn, während der Sintflut kann ich über 3 Phasen Donc sprechen. dans ce projet que l'Éternel avait conçu, il avait donné à Noé, il y avait 3 phases. Zu bewahren, denn was dieses Projekt angeht, was der Herr hatte und zu Noah gegeben hatte, gab es 3 Phasen. Première période, c'est avant le déluge. Als erste können wir über die Phase vor der Sintflut Avant le sprechen. déluge, j'appelle ça la période de la grâce ainsi que d'avertissement. Vor der Sintflut, diese Phase nenne ich die Phase der Gnade, aber auch die Phase der Warnung. C'est la période de grâce ainsi que d'avertissement. Es ist die Phase der Gnade, aber auch die Phase der Warnung. Avant le déluge, Dieu donnait le projet à Noé. Vor der Sintflut gab der Herr dieses Projekt an Noah. Noé commençait à construire l'arche. Und da fing Noah an, die Arche zu Le bauen. peuple le voyait. Und das Volk betrachtete ihn Ils dabei. avaient encore le temps de venir demander à Noé, qu'est-ce que tu fais? Sie hatten noch die Zeit, zu Noah zu gehen und ihm die Frage zu stellen, was machst du da? Noé pouvait leur expliquer parce que c'était la période de la grâce. Und Noah hätte ihnen es erklären, was er machte, denn es war die Zeit der Gnade. Oh, le nombre n'était pas encore vraiment bien déterminé ou n'était pas arrêté. Und es gab noch keine feste Anzahl. Alors la Bible dit, Und da sagt uns die tandis que Bibel, Noé construisait, als Noah dabei waren, diese Arche zu bauen, les gens étaient dans la distraction. waren Menschen abgelehnt. Les gens étaient là pour se moquer de Noé. Menschen waren dabei, sogar über ihn zu lachen. Regardez des comédies de Schau pasteurs. mal, da sind einfach Komödien Die mit Volée. Pastoren, da sind Il Diebe. est en train de construire une grande église pour devenir millionnaire. Er baut eine große Gemeinde, um Millionär zu Ils étaient dans werden. l'impudicité. Sie waren wirklich im Umzug. Ils étaient dans l'idolâtrie. Sie waren dabei, andere Götter Dans anzubeten. l'Homosexualität. Sie waren in Alors ils ne Homosexualität. pouvaient pas prêter attention à ce que Noé Und faisait. sie könnten wirklich nicht deren Aufmerksamkeit an dem geben, was Noah Tandis baute. que c'était encore une période de la grâce. Aber es war noch die Zeit der Gnade. Aujourd'hui, Noé est là. Heute ist Noah En da. train de prêcher la parole tandis que le temps encore là pour entrer dans l'arche. Und ich predige heute, weil es ist noch die Zeit, ist in der Arche Il y reinzugehen. a encore le temps de la grâce. Es gibt noch die Gnade. Et il y a encore le temps d'avertissement. Und es ist noch die Zeit der Warnung. On se moquait de Noé. Und man lachte wirklich damals Dans über cette Noah. période. Zu dieser Zeit. Alléluia. Amen. Ils étaient ignorants. Sie waren so unbewusst sozusagen. Les cœurs endurcis. Und deren Herzen waren wirklich Quelle verhärtet. était l'attitude à prendre dans cette période? Was war aber die Haltung, die man zu diesem Zeitpunkt nehmen sollte? Écouter la voix de Dieu. Man hätte auf die Stimme Gottes hören müssen. Alléluia. La Amen. Bible ne parle pas que Noé est parti au champ ou bien en brousse, il a commencé à appeler les chèvres, les loups, les lions, venaient, les serpents, les fourmis. Die Bibel lässt uns nicht wissen, dass Noah in der Wüste gegangen ist und angefangen hat, alle Tiere zu nennen und gesagt hat, komm zu mir. Si Nein. tu lis dans d'autres versets, la Bible dit que les animaux, ils s'est présentés devant Noé. Wenn du in andere Bibelversionen liest, dann heißt es, dass die Tiere selbst zu Noah gekommen sind. Cela veut dire que les vrais élus, ils entendent la voix de Dieu. Le brebis connaît sa voix. Es heißt, dass die Schafe Gottes, die hören die Stimme Gottes. Diejenigen, die auserwählt sind, sie hören seine Stimme. Écoutez la voix de Dieu. Es ist wichtig, dass man auf die Stimme Gottes zuhört. Alléluia. Amen. Le deuxième attitude, Und die zweite Haltung, die man nehmen sollte, répondre à l'invitation. ist, dass man sollte auf die Einladung Ja sagen, Les animaux, même sozusagen. le temps, ils savaient. Auch die Tiere wussten, in welcher Zeit sie Ils waren. ont répondu à l'invitation de Noé, nous sommes là. Und sie gingen zum Noah und sagten, wir sind da, hier sind Je wir. crois même le fourmi attendait seulement que l'arche là finisse pour entrer. Ich denke mir auch, dass Amt darauf gewartet haben, dass, Ameisen darauf gewartet haben, dass die Arche fertig war, um Je reinzugehen. prie pour toi que tu ne sois pas loin de l'arche. Und ich bete für dich, dass du nicht weit sein wirst von der Arche. Alléluia. Amen. Acclame pour le Gib Seigneur. der Herr einen Applaus.
répondre à l'invitation. Man sollte auf diese Einladung des Herrn Et antworten. troisième attitude, Und als dritte Haltung, changer de vie. man sollte sein Leben Ce qui ändern. les a bloqués de ne pas entrer à l'arche, Das, was die anderen drauf gehalten hat, in Des der Arche Intérêts zu éphémères. gehen, das waren deren Interesse, deren vergängliche des Interesse. intérêts personnels, Das war deren persönliche mes Interesse. finances, Meine Finanzen, mes copines, meine mes Freundinnen, parents m'ont dit que meine Eltern haben mir sowas alors tu ne gesagt. peux pas comprendre le plan de Und Noé. deswegen kannst du nicht den Plan Noah verstehen. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Ça, c'est la première phase. Das war die erste Phase. Deuxième phase, Die zweite c'est Phase pendant le déluge. war die Phase während der Sintflut. Cette deuxième phase, c'est pendant le déluge. Das ist die zweite Phase, die Phase, wo es diese Sintflut gab. Pendant le déluge, Während der Sintflut, ce qui était l'attitude à prendre, also die richtige Haltung, c'était entrer dans l'arche. war einfach in der Arche reinzugehen. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn. pendant le déluge, Während der Sintflut, là, la pluie a commencé. da hat schon das Regen angefangen. Amen. Amen. La seule façon pour s'échapper, c'était entrer dans l'arche. Und der einzige Weg, um darauf errettet zu sein, war in der Arche Se reinzugehen. présenter devant Noé et entrer dans l'arche. Das war einfach zu Noah zu gehen und in der Arche reinzugehen. Ça, c'était ça l'attitude que je veux prendre. Das ist die Haltung, die sie genommen hätten. Mais je vais un peu épingler quelques effets du déluge pendant la déluge. Aber ich möchte hier über ein paar Effekte der Sintflut Pendant le sprechen. déluge, il y avait quoi? La pluie. Während der Sintflut gab es Regen. Celui qui Regnet est es. dans l'arche n'a pas peur du déluge. Und wer in der Arche ist, fürchtet sich nicht vor der Sintflut. La pluie dans le déluge n'était pas une bénédiction. Während der Sintflut war das Regen keine Segnung, in Mais c'est sich, un moyen que l'Éternel a utilisé pour le châtiment de personnes. sondern es war ein Mittel, was der Herr gebraucht hatte, um das Volk zu richten. Mais bien aimé, Und Geliebte, ceux qui étaient dans l'arche, diejenigen, die in der Arche la waren, pluie ne les concernait pas. die waren nicht durch des Regen betroffen, Même si la sozusagen. pluie faisait 100 jours, Egal, ob es 100 Tage geregnet ils hätte, étaient tranquilles die waren in Ruhe, parce qu'ils étaient dans l'arche. denn sie waren in der Ils Arche. étaient sous la protection de Dieu. Sie waren unter dem Schuss Gottes. Cela veut dire quoi? Was möchte ich La dadurch pluie sagen? aujourd'hui, Das Regen ce heutzutage sont des choses, des turbulences que nous voyons. sind Schwierigkeiten, die wir sehen. Mais celui qui est en Christ, Aber derjenige, der in Christus il a la ist, paix. der hat Frieden Parce qu'il mit ihm. connaît, Denn er il est weiß, sous la dass protection. er unter dem Schutz La Gottes pluie ne peut steht pas percer le toit pour me prendre. und dass das Regen nicht durch den Dach kommen kann, Parce que um mon ihn zu toit, c'est beeinflussen. Jésus-Christ. Denn sein Dach ist Et il me Jesus Christus. protège. Und Jesus Christus Je schützt suis ihn. habité. Ich bin unter seinem plaît, Schutz. qu'il neige. Egal ob es Jésus regnet Christ oder est avec Schnee moi. gibt, der Herr ist Je ne mit serai mir pas und atteint. ich werde Le nicht déluge, c'est pour les angegriffen. autres. Die Je Sintflut suis déjà betrifft die échappé. andere und ich bin schon auf errettet. Je suis déjà échappé. Ich habe schon diese Erlösung s'il pleut bekommen. n'importe Und comment, auch wenn es La pluie ne me regnet, concerne da pas. bin ich nicht Je ne serai pas betroffen. mouillé. Ich werde nicht Parce que nass mon werden, Christ est denn mein là. Dach ist Christus und er ist mit mir. Alléluia. Amen. Pendant le déluge, Während der Sintflut, le peuple était et les fourmis et les lions, ils étaient sous la protection. Ameisen sowie Löwe waren unter dem Schutz dieser choses étonnent Arche. aujourd'hui. Aber was mich heute bewundert, Nous sommes dans l'église, wir sind in der mais Gemeinde. les gens cherchent encore la protection. Aber Menschen sehnen sie sich noch nach Nous Schutz. sommes en Christ, Wir sind in Christus. mais les gens cherchent encore la sécurité. Aber Menschen sehnen sich noch nach Il faut demander, est-ce que Sicherheit. tu es vraiment bien entré? Solche Menschen solltest du die Frage stellen, bist du wirklich in Christ? Ou bien tu n'es pas encore entré. Oder bist du noch wackelig Ce n'est pas toi, sozusagen? c'est une autre personne. Ich spreche nicht über dich, sondern über andere. Alléluia. Amen. La Bible dit Die ceci. Bibel lässt uns Folgendes Ils wissen. étaient déjà échappés du Sie déluge. waren schon geschützt vor der Sintflut. C'est-à-dire quoi? Was bedeutet Le es? jugement n'était pas leur chose. Dass die Richtung, nein, nicht die Richtung. Cela veut dire que le châtiment n'était pas pour eux. Es heißt, dass die Strafe war nicht mehr für sie. Ja. Jean 5, 24. Im Johannes 5, Kapitel 24, Chapitre 5, verset 24. habe ich doch gesagt.
En vérité, je vous le dis, Wahrlich, wahrlich sage ich es Ihnen. celui qui écoute ma parole Derjenige, der meine Stimme et hört qui croit à celui qui m'a envoyé, und der an demjenigen glaubt, der mich gesendet hat, à la vie éternelle. er bekommt das ewige Il ne Leben. vient point en jugement, Und er wird nicht mehr gerichtet, mais il passe de la mort à la vie. sondern er geht von Tod zum Leben. Amen. Alléluia. Amen. Cela veut dire quoi? Was bedeutet es? Celui qui est en Christ, Derjenige, der in Christus celui ist, qui est dans l'arche, derjenige, der in der Arke il ne ist, passe plus en der jugement. wird nicht mehr gerichtet, Il passe de la mort à la sondern vie. er geht von Tod zum Leben. Tous ceux qui étaient dans l'arche, All diejenigen, die in der Ark quand ils sont waren, sortis, als sie la rausgegangen Bible dit sind, déjà c'est pour conserver la vie. die Bibel lässt uns wissen, man hat es getan, um Leben zu bewahren. Et après, le Seigneur a dit que pour eux, il n'y aura plus jamais de déluge. Und dann sagte der Herr, für sie wird es kein Sinnflut mehr Pour geben. toi, il n'y aura plus de déluge. Für dich wird es kein Sinnflut mehr Acclame pour geben. le Seigneur. Gib der Herr einen Il Applaus. est tellement merveilleux. Er ist so wunderbar. Amen. Amen. Deuxième effet dans le déluge, Als zweiter so Effekt der Sinnflut les tonnerres. gab es Thunder. Tu vois quand il pleut, non? Siehst du, wenn es regnet, dann gibt es Thunder. C'est ça, les tonnerres. Thunder, da ist es. le Donner. Les tonnerres, ce sont des bruits éclatants qui accompagnent la foudre. Wenn wir über Donner reden, dann sprechen wir über mächtige was du Lärme. Dann sprechen wir über mächtige Lärme. Et c'est quoi en fait le tonnerre? Was ist denn diese Pour Donner nous aujourd'hui, für heute, für uns la Bible dit ça heutzutage? dans Matthieu 24, le verset 6. Darüber spricht die Bibel in Matthäus Kapitel 24, Vers 6. Danke. Bitte schön. Vous entendez de guerre et de bruit de guerre. Ihr werdet Lärme von Krieg hören. C'est ça le tonnerre pour nous Das aujourd'hui. ist für uns diese Donner Vous heutzutage. entendez parler de guerre et de bruit de guerre. Ihr werdet über Krieg, aber auch Lärmkriege hören. Gardez-vous d'être troublés. Aber sei nicht erschüttert. Car il faut que ces choses arrivent. Denn es ist nötig, dann, dass solche Sachen geschehen. Mais ça ne sera pas encore la fin. Es wird aber noch nicht das Ende sein. Donc quand ils étaient dans l'arche, Es heißt, als sie in der Ark waren, même si le tonnerre était des lance-roquettes, auch wenn es Donner gab, même si le tonnerre était des hobbies, auch wenn es große Donner gab, même si c'était des chars de combat, auch wenn es Schare war, ça ne les concernait pas. sie waren einfach nicht betroffen. Ils écoutaient le bruit. Sie könnten die Lärme von draußen zuhören. Sie könnten die Lärme, die draußen waren, zuhören. Aber sie waren im Frieden. Oh, celui qui est en Christ, Derjenige, der im Christus même s'il y a ist, des tremblements auch de wenn terre, es Erdbeben même gibt, s'il y a des bruits de auch guerre, wenn es Lärme von Je ne Kriege serai pas gibt, troublé. ich werde nicht erschüttert, dans l'arche. denn in der Arke. Und solche Sachen müssen geschehen, damit das Wort Gottes sich Ce qui est verwirklicht. important pour moi, Was aber für mich je vais wichtig demeurer ist, l'arche. ich werde in der Ark bleiben. Alléluia. Halleluja. Pendant le déluge. Während der Sintflut. Ça, c'est le deuxième effet. Das war das zweite Effekt. Mais aujourd'hui, vous voyez, quand il y a le bruit de guerre, les gens sont paniqués, même les chrétiens sont paniqués. Aber was erleben wir heutzutage, wenn es Kriegslärme gibt, dann sind Menschen erschüttert, aber auch Christen sind manchmal dadurch La erschüttert. réponse est toujours point d'interrogation. Die Frage, warum wir uns erschüttern Je lassen, veux me limiter. Il y Stell a ich euch. les vents. dann möchte ich noch über einen anderen Effekt, der Wind. Le vent, c'est l'air atmosphérique Der Wind ist einfach der Wind. qui se déplace. Und es geht. Es C'est-à-dire bewegt. qu'ils peuvent changer d'endroit Also der Wind kann von einem Ort zu dem anderen et gehen. peuvent changer aussi l'atmosphère. Und der Wind kann auch die Atmosphäre beeinflussen in einem Halleluja. Ort. Amen. Le vent peut être ici, Der Wind kann hier sein ça se déplace und es bewegt et sich ça peut changer aussi und l'atmosphère. es kann auch die Atmosphäre Et ändern. quand il y a la pluie, il y a aussi le vent. Und wenn es Regnen gibt, dann gibt es auch Wind. Le vent dans la vie chrétienne, c'est quoi? Was ist aber der Wind im christlichen Leben? Aujourd'hui, nous avons un vent qui est en train de souffler. Heute haben wir einen Wind, was auf uns kommt. Corona, c'est un vent. Corona zum Mais Beispiel. ceux qui sont dans l'arche, Aber diejenigen, die in der Arke ils ont la sind, paix du cœur. die haben Frieden im Herzen. Alléluia. Amen. Corona va changer l'atmosphère. Il va être Corona- encore attaqué. Il y a ceci, il y aura l'autre. C'est le vent qui peut changer l'atmosphère. Il y aura d'autres. Mais celui qui est dans l'arche,
il a la paix du cœur. Amen. Corona kann die Atmosphäre ändern, aber es wird nach Corona andere Sachen geben, die die Atmosphäre ändern können. Aber für diejenigen, die in Christus sind, sie haben Frieden im Herzen und sie bleiben still. Pourquoi ceux qui sont dans l'arche, ils ont la paix même quand il y a le vent? Warum haben diejenigen, die in der Arche sind, Frieden, auch wenn es Wind gibt? Parce qu'ils connaissent, Denn die le wissen, vent peut souffler. dass der Wind sich bewegen Même kann. s'il va pleuvoir 100 jours, Es kann 100 Tage lang regnen, ça va s'arrêter. aber es wird aufhören. L'atmosphère va changer. Und die Atmosphäre wird sich erneut Nous allons ändern. sortir Wir werden aus der Arche avec une rausgehen atmosphère favorable. mit einer günstigen Atmosphäre. Donc celui qui est en Christ, Derjenige, der in le Christus vent ist, va souffler dans sa vie. es kann Wind in seinem Leben Mais il est geben, tranquille. aber er bleibt ruhig. Quand il connaît après le vent, Denn er weiß, nach diesem il y Wind aura le calme. wird es Ruhe geben. L'atmosphère va changer. Die Atmosphäre wird sich Car le ändern. Seigneur est avec moi. Denn der Herr ist mit mir Il changera mon und atmosphère. er wird meine Atmosphäre, mein L'atmosphère Leben de la maladie va devenir ändern. la santé. Die Atmosphäre der Krankheit wird sich in Gesundheit ändern. Dernier effet, Als letzter Effekt. la tempête. C'est le violent tourmente atmosphérique. Sturm. Genau, danke. C'est le violent tourmente atmosphérique. Wenn wir über Sturm sprechen, dann geht es darum, dass es also viel Regnen gibt und Sur Wind. terre ou sur la mer. Es kann auf der Erde sein, aber auch auf dem Meer. Je prends l'exemple de Jésus-Christ qui était dans la barque Ich nehme hier das Beispiel von Jesu Christus, als er in der Boot war avec ses disciples. mit seinen Jüngern. La Bible dit qu'il y avait la tempête dans Die la mer. Bibel lässt uns wissen, dass es Sturm gab auf dem Meer. La tempête, ce sont des choses qui viennent troubler la vie de quelqu'un. Und Sturm können wirklich das Leben einer Person stören. Le tempête, ce sont des difficultés, ce sont des problèmes qui peuvent surgir dans la marche de la vie chrétienne. Sturm stehen hier auch symbolisch da für Schwierigkeiten, die im Leben einer Person erschienen können. Mais dans Marc chapitre 4, le verset 37 à 40, Aber in Markus Kapitel 4, Vers 37 bis 40, la Bible dit qu'ils ont seulement réveillé Jésus. lass uns die Bibel wissen, dass die Jünger einfach Jesus aufgewacht Quand haben. tu passes devant le tempête, Während du durch Sturm gehst, n'appelle pas d'abord le numéro de pasteur de dann Dieu. solltest du nicht zuerst meine Nummer anrufen. Et si tu écoutes le pasteur dit à la morgue, Und denn du kannst hören, der Pastor Didi ist gestorben. voilà, machst appelle du? Jésus-Christ, c'est celui Sondern- qui est capable de stopper le tempête. Amen. Sondern wenn Alléluia. Amen. Sondern wenn du durch Sturm gehst, solltest du den Herr Jesus anrufen, derjenige, der deinen Sturm beruhigen kann. Le numéro qui n'a jamais été déchargé, c'est le numéro de Jésus. Der Nummer, der immer so zur Verfügung ist die Nummer Il y a Jesus. toujours la connexion. Da gibt es immer eine Verbindung. Tu l'appelles. Du rufst ihn an. Donc devant les tempêtes, réveille Jésus. Es heißt, vor Sturm solltest du den Herr ansprechen. Et puis augmente ta Und foi. du solltest deinen Glauben erhöhen. C'est deux choses que tu as besoin. Das sind zwei Sachen, die du brauchst. Réveille Jésus Erweck einfach den Herr Jesus Augmente ta und foi. erhöht dein et la Glauben. tempête va Und s'apaiser. der Sturm wird ruhig werden. Alléluia. Amen. Quelles sont les précautions à prendre dans l'âge? Maintenant, dans l'âge, quelles sont les précautions? Tu es dans l'âge, mais quelles sont les précautions à prendre? Was sind die Maßnahmen, die wir nehmen sollten, wenn wir in der Arche sind? Première précaution, Als erste Maßnahme, fermez les portes man sollte die Tür zumachen et fermez les fenêtres. und man sollte die Fenster zumachen. La Bible dit quand ils sont entrés dans Die l'âge, Bibel lässt uns wissen, als sie in der Arche reingegangen le sind, Seigneur a fermé la porte. da schließt der Herr die Tür zu. Alléluia. Amen. Et les fenêtres fermées. Und die Fenster wurden auch zugemacht. Le porte, c'est quoi? Was sind aber Türen? Toi-même, tu connais tes portes. Du kennst, was deine Türen sind. C'est les critiques. Es sind sowas wie Tu Kritiken. ne supportes pas de voir de belles femmes. Du kannst es nicht ertragen, schöne Frau zu sehen. Corruption. Also du lebst in Korruption. Beaucoup. Les péchés au fait. Also Türen stehen hier symbolisch da für Sünde. Ta bouche que tu as. Dein Mund, L'orgueil. deine Hochmutigkeit, C'est le porte. das sind Türen. Si tu ne veux pas être inondé ensemble avec ceux qui sont dehors, il faut fermer le porte. Amen. Wenn du nicht diese Sinnflut erleben möchtest mit denjenigen, die draußen sind, dann solltest du die Tür schließen. Parce que si Noé ou quelqu'un ou le lion dit que non, moi je suis très fort avec mon orgueil là, j'ouvre la porte, il devait se noyer. Donc si tu ouvres tes portes, tu vas te noyer avec ceux qui sont dehors ensemble. Amen.
Denn wenn Noah gesagt hätte oder ein Löwe gemeint hätte, ich bin sehr stark, ich werde die Tür öffnen während der Sintflut, dann hätte sie genau das gleiche erleben wie diejenigen, die draußen waren. Es heißt, du solltest deine Tür schließen, um nicht das gleiche zu erleben wie andere. Gott segne dich. Amen. Deuxième précaution, Als zweite Maßnahme, conserver la vie man sollte das Leben bewahren. de toute espèce. Von allen Rassen, so nicht Rassen, aber Espèces. Conserver la vie de toute espèce dans Man l'arche. sollte Leben bewahren in der Arke. Bien-aimé, dans l'arche, Geliebte, in der Arke les lions savaient que, wusste der Löwe das. ici là, Hier, je suis sauvé par la grâce de Dieu. ich wurde durch die Gnade Gottes errettet. La chèvre n'est pas ma viande, Und Schaf zum Beispiel ist nicht mein Essen, mein Mittel, mein mais c'est ma sœur. sondern es ist meine Schwester. Alléluia. Amen. Ici dans l'arche, In der Arke le vipère n'est pas mon ennemi, wusste der Löwe, dass die Schlange nicht sein Feind war, mais c'est mon frère. sondern dass jetzt in dieser Situation bist du mein Parce que nous Bruder. tous, nous sommes sauvés par la grâce. Wir alle wurden durch die Gnade errettet. Personne n'a forcé pour entrer. Keiner hat Zwang gemacht, um da zu sein. Nos amis des lions, ils sont là dehors, ils sont en train de périr. Es gibt andere Löwen draußen, die sterben aber D'autres gerade. vipères sont là, ils sont en train de se noyer. Andere Schlangen, die sterben Mais gerade. si moi, on m'a sélectionné, Aber wenn ich auserwählt wurde, c'est juste une grâce. ist es nur Gnade. Alors celui qui est à côté de moi, Es heißt, derjenige, der neben je mir dois l'aider à conserver la vie. der sollte ich helfen, Leben zu Il bewahren. ne peut pas être dans l'arche et on le mange encore. Es, Pardon. Il ne peut pas être dans l'arche et on le mange encore. kann nicht in der Arke sein und ich fresse ihn an. Donc c'est quelqu'un qui entre dans Es l'arche, ist jemand, der in der Arke ist. il a trouvé la vie Hat Leben gefunden. et dans l'arche on lui donne la mort. Und in der Arke gibt man ihm Tod. Il y a Das beaucoup de Leben. gens qui ont été sauvés, ils sont entrés à l'église. Es gibt viele Menschen, die gerettet wurden und die in der Gemeinde Et à gekommen l'église, ils ont été engrossés. sind. Und in der Gemeinde wurden sie schwanger. Et à l'église, ils ont perdu la foi. Und in der Gemeinde haben sie Glauben À verloren. l'église, on les a escroqué de In der l'argent. Gemeinde hat man sich betrug. Oh, j'arrête la prédication. Sollte ich hier aufhören? Est-ce que je peux continuer? Darf ich weiter? Alléluia. Dans l'église, si tu étais lion dehors, ici, là, tu n'es plus lion, tu deviens enfant de Dieu. Amen. Es heißt in der Gemeinde, wenn du draußen ein Löwe war, als du in der Gemeinde reinkommst, wirst du zu einem Kind Gottes. Alléluia. Conserver la vie. Man sollte das Leben bewahren. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Je vais m'arrêter ici. Hier höre ich auf. Dernier point, Als letzter Punkt. demeurer dans l'arche. Man sollte in der Arke bleiben. Alléluia. Demeurer dans l'arche est une précaution solide et puissante. Dass wir in der Arke bleiben, ist wirklich eine starke Maßnahme, die ihr nehmen solltet. Ce n'est pas parler en langue. Es heißt nicht nur in Zunge Ce zu n'est pas reden. power. Es ist nicht so Power. Demeurer dans l'arche. Aber bleibt in der Tu seras Arke. échappé du Und du délice. wirst aus der Sinnflut De parler en langue, im Zuge zu le reden. miracle, Wunder, la guérison Heilung ne zu va pas reden. faire échapper quelqu'un de Wird l'enfer. nicht jemand aus der Hölle. Et celui qui demeure dans la Es ist parole. derjenige, der im Wort La bleibt. Bible dit, Die Bibel lässt uns c'est lui qui va demeurer jusqu'à la fin. derjenige, der bis zum Ende da sein wird. Celui qui va persévérer jusqu'à la Derjenige, fin der Ausdauer zeigen wird bis zum Ende, sera sauvé. der wird gerettet. Il est temps de l'aimer. Es ist die Zeit, Regarde ta vie. dass du dein Leben betrachtest. Tu es qui dans l'âge? Wer bist du in der Arke? Est-ce que tu es vraiment réellement entré? Bist du sogar wirklich in der Arke? Ou bien tu es même le lion ici, tu veux commencer à manger les autres? Oder bist du hier als ein Löwe, der andere fressen möchte? Demeure dans la présence. Bleib in der Gegenwart Gottes. Demeure dans l'intégrité, Bleib fromm, afin que tu ne puisses pas avoir la peur du déluge. damit du keinen Furcht hast vor der Sintflut. Car ceux qui sont dans l'arche, Denn diejenigen, die in der Arke ils sind, n'ont pas peur du die déluge. fürchten sich, Que le Seigneur fürchten bénisse sa sie parole. sich nicht vor der On Sintflut. peut se tenir debout. Der Herr segne sein Wort. Lass uns bitte aufstehen. Tu vas prier, dire à Dieu, aide-moi à demeurer dans l'âge. Du wirst beten und der Herr sagen, hilfe mir, in der Arke zu bleiben. Aide-moi de demeurer dans l'âge. Hilf mir, in der Arke zu bleiben. Nous sommes en prière. Wir sind im Gebet. Seigneur, nous te prions, Papa. Aide-nous de demeurer dans l'âge, Seigneur. Que nous n'ayons pas la peur de déluge. Car toi, tu es avec nous, Seigneur. Nous te supplions. Aide-nous.
afin que nous demeurions dans l'arche. Seigneur, par ta grâce, nous voulons demeurer dans l'arche. Allez, nom puissant de Jésus. Merci pour ce soir. Herr, wir danken dir für heute Abend. Les animaux ont compris le temps pour rentrer dans l'âge. Tieren hatten verstanden, dass es die Zeit war, in die Arke zu Nous gehen. ne voulons pas être distraits, Wir wollen nicht abgelenkt sein, mais aide-nous à comprendre ta voix. aber hilf uns, deine Stimme zu hören. Aide-nous à exécuter ta parole. Hilf uns, dir gehorsam zu sein. Et aide-nous de demeurer dans l'arche. Und hilf uns, in der Arke zu bleiben. Parce que le déluge ne vaut rien pour ceux qui sont dans l'arche. Denn die Sintflut hat keinen Einfluss auf das Leben von Menschen, die in der Arke sind. Qu'il pleut, qu'il neige, Egal ob es Regnen gibt oder Schnee, même s'il y a des tremblements de auch wenn terre, es Erdbeben gibt, nous n'aurons pas la paix, werden wir uns nicht fürchten, car nous sommes dans l'arche. denn wir sind in der Arke. Bénis ton message. Segne du dein Botschaft. Bénis toute personne qui entendra ce message. Segne du jede Person, die diese Botschaft hören will. Sauve quelqu'un Rettet au jemand. nom de Im Jésus. Namen Jesu. Amen. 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 Nous allons passer rapidement pour le Saint-Seine. Wir wollen jetzt das Abendmahl haben.